Kalz a blijadur am eus bet da skrivañ an istor-mañ ha spi am eus ho peus bet ar memes plijadur e lenn anezhi. Un inour eo evidomp-ni da vout embannet get Keit Vimp Bev. Ha pebezh a inour da gavout ur priz. Arabat bout barrek-tre evit skrivañ ul lizher, ul livr, mes kavout an tamm ijin ha tud barrek evit roiñ un taol sikour, àr an doare skriviñ da skouer. Aotreiñ a ran Fanny da roiñ da bep hini ma chomlec'h mail. Ma hoc'h eus goulennoù pe traoù da lâret, mat pe fall. Spi am eus ho po plijadur gant an eil istor kael. Gant eil istor kael. Trugarez vras, vras, vras d'an holl lennerien eürus-tre on. Gwenn ha Maïwenn n'int ket amañ evit ar memes abegoù da'm soñj. Mes fier int ivez Hag ur blijadur eo bet evite da skriv o istor. Digare n'on ket gwall varrek evit ar prezegennoù, kenavo ha trugarez vras da dout an dud, Mael Poulossier. Hag e chomlec'h neuze eo Zik. Zik Mael 56 Orange Pik FR. Setu. Setu.